Kulo dikonco goblok bolak-balik. Kulo ya wedi gara-gara apa? Goblok. Ya ngaji nek kulo wis goblok asli goblok. Tapi ning kampunge iku pendiri masjid. Tanahe wae dekne imam pertama ya dekne nak cerita mbek aku. Traweh tak tiliki iku ping 8. Lah kowe iku Muhammadiyah TNU ya anu. Traweh kok 8. Alah Gus. Malah pertama diutus Gus ngaji papat ora apa-apa sementing salat romat. Lah Gus Naji tetep wong alim. Lho Gus Naji lho. Wong alim keras lah tetep. Sowan Gus Naji. Gak apa-apa papat sih 8 tapi niate aja traweh. Pokoke Ramadan mbek ora ono bedane. Jadi pertama gawe traweh papat terus mudak 8, mudak 12. Wingi tak tiliki wis 20. Goblok bocah. Tapi pendiri masjid. Kowe pinter disewa masjid kabupaten untuk servis ayo. Untuk upeti lah kaman. Yo nek apik wong siar. Lho kula ya seneng Kang, tetep ana wong fasih maca masjid kabupaten seneng. Kowe aja darane aku drengki, kula ora potongan drengki. Tapi nek dekne kumo luhur ngrasa penting kanggo Islam tak protes. Banyak di dunia sana orang yang memberi Islam. Mbok yo mikir. Kadang sing bodoh memberi kita menerima. Mulane kula suwun, saiki ibadah wis biasa wae. Akhirnya bocah itu santri kula. Nanti derek kula teng Jogja. Wami derek. Kula nganti saiki nek salat ya makmum beden. Aku ya meniku. Aku anggap makmum beden Gus. Kula niku mulai teng Jogja bertahun-tahun kula nek salat makmum. Gus kali-kali jenengan ngimami kula. Aku wis imam. Kowe nek mau ngaji mbek aku. Mosok imam kok bola. Sekali. Dadi kowe sampeyan ku keren. Keren tau ngimami wong alim dadi ono keren. Jadi kok Mustafa ya Gus Pak jare sapa alim. Tak salat makmum aku. Utawa ngene lah, Mus. Salate ku anut aku. Rukuke wae ngenteni aku. Lho masyhur. Dadi sahabat sing kasil imami Nabi mung sitok jenenge Abdurrahman bin Auf sinten? Abu Bakar pernah pengimami kami kan gak sido masyhur Nabi gerah salat nang masjid imami sinten? Abu Bakar. Pas Abu Bakar mon takbir dengar ada suara Nabi, terus Abu Bakar tak akhara mundur, terus Nabi akhirnya maju. Tapi Nabi maju pun sempat ngendikan memberi isyarah ankum maka anak kamu di situ saja. Yang kasil pernah jadi imam sukses Abdurrahman bin Auf dan ini jarang masyhur. Abdurrahman bin Auf itu di perjalanan be Rasulullah banyak orang. Nabi itu kan fanatik awal waktu sehingga ketika Nabi nggak ada juga entah cari apa gitu. Salat masuk terus salat. Sehingga imamnya Abdurrahman bin Auf setelah 2 rakaat Nabi datang diterusno. Makanya dengan ilmu hadis ana nadman walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna aufin walahul fadlul abad. Rasulullah itu enggak pernah sukses jadi makmum kecuali makmum Abdurrahman bin Auf. Walahul fadlul abad gara-gara itu punya keutamaan sing selawas-selawas. Mulane Abdurrahman bertakwa wong, "Pas kira tahu imami kaji Nabi." Aku tahu. Sukses pisan nganti salam. Jadi takut, lha kok ya roh Nabi ra. Ya roh. Jadi ya ada sahabat ini. Nah, Abu Bakar kan terlalu sopan, jadi mundur. Abdurrahman enggak sekali-kali. Cara Jawa kapan meneh. Makanya ada hadis ada walam yusallil Mustafa khalfa ahad ilabna aufin walahul fadlul abad. Rasulullah enggak pernah sholat makmum sukses sampai salam kecuali di belakang Abdurrahman bin Auf. Wah, bicara Nabi cek sugeng ya keren Mustafa. Terus kembali lagi ke sholat jamaah fadilahnya. Dulu sholat itu kok cacile. Cacile itu ya cacile. Mulane kula ngaji teng putih-putih cerita. Nah ana cacile nyelip imam ku barno iku niru sahabat radhiyallahu anhu. Dadi itu sholat tuh gini iki, Pak. Sampeyan lha ya termasuk ini cerita yang Fiqhu Imamil Haramain. Saya baca itu pertama ya di Fiqhu Imamil Haramain. Jadi misalnya Mustafa jenggot ini, Mustafa khusyuk ini, ya Mustafa itu. Khusyuk itu hebat atau ratunan. Aku yakin khusyuk rugen. Wow, khusyuk rugen. Mau nganti lemu tawakale luwih dhuwur. Jadi jare Imam Syafi'i iku ora ana mlebu swarga lemu iku cepet. Wong mlebu swarga iku nak lemu kangelan, kecuali sitok Muhammad bin Hasan Syaibani. Ulama lemu semenjak itu ulama lemu gak apa-apa satu ulama sing lemu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani masyhur liyane kurwa semenjak itu sono ulama lemu terus gak niru ulamae niru lemu dhisik salat ngene kan dadi misale Mustafa makmum yo ono Rasulullah pasti ku sugeng Rasulullah dan imami
Terus Rasulullah sudah rakaat ketiga, keempat. Fajr ajain orang datang. Terus tanya dengan isyarat, tadi sudah sholat berapa? Fa'asyaru ilaihi angkada. Sudah 4 rakaat. Lalu ini terus takbir diselip. Jadi Rasulullah diselip. Jadi misalnya Nabi kok tahiyat akhir, Allahu Akbar, yo terus rakaat ula, rakaat saniyah, rakaat saja disebut. Nganti menangi Nabi tahiyat akhir. Jadi sholat itu model kok. Kok Nabi salam ya melok salam. Jadi kok cacile. Badanku kok cacile-cile. Mulane cacile sing model ngono iku aja salahno iku niru. Jadi sholat modifikasi masbuk model ngene iku model baru. Jadi rodok bid'ah lah modelnya. Walhasil terus itu dibiarkan oleh Rasulullah, dibiarkan berjalan berbulan-bulan dibiarkan. Pokoknya anggere ana wong salat karek takok Nabi mau piro dijawab lho isyarah. Ya wis terus takbir. Terus kaya wong awam-awam ngono ya. Ning ndi wong awam ngono ya. Nyelip apa? Imam. Engko nek loro ya wis terus ngikuti rutene ritme ya. Sembrono tenan. Itu berjalan. Suatu saat ada Mu'ad itu terkenal afqahus sahabat, termasuk sahabat yang terkenal ahli fikih, masyhur. Terus Mu'ad ini bikin model baru. Dia datang, ya tanya juga sama sahabat, Nabi sudah berapa rakaat? Dijawab 2. Ya sudah, nanti Mu'ad terus takbir, terus langsung ngikuti Nabi. Ngikuti Nabi karena dia terkarek terlambat berapa? 2 rakaat. Kemudian setelah Nabi salam dia nambahi 2 rakaat. Dan itu Mu'ad yang disalahkan orang banyak karena bid'ah ya, hal baru itu bid'ah. Setelah itu Rasulullah ngerso. Cara Jawa kok rame-rame ono apa? Ini Mu'ad bikin model baru ini. Model baru itu yang kayak kita sekarang itu model. Akhirnya Nabi benarkan Mu'ad. Ya begitulah yang benar itu kayak Mu'ad. Terus Nabi sebenarnya itu dengan man adroka imam enggak ada terus ikuti saja. Terus nanti menambah kekurangan. Semenjak itu jadi model sekarang. Itu pun kita bisa barokahnya jamaah. Napa barokahnya? Coba orang-orang masbuk yang di kota-kota kan gak tahu ngaji takrib, gak tahu ngaji muin. Kok iso nambahi masbuk? Mergo ana sing kancane sing nyontoni. Kancane nyontoni. Kancane ngerti-ngerti bener. Padha ora roh ngajine tapi ujug-ujug. Iku barokah jamaah. Nggih mboten. Wong awam kan yo ora iso ngaji, tapi nek nambahi masbuk kan bener mergo roh. Mulane kiai barang kesunatane kadang tahu karek ben nyontoni carane masbuk malah kiai ini ora tau karek. Nah kiai wis bener terus karek lah bener go nyontoni carane masbuk. Lah nek kiai ini ora tau karek sing nyontoni masbuk pertama kok cacile bau terus piye? Main salib. Paham? Ya dadi eling-eling mulane ngaji ya. Dadi Rasulullah saking senenge salat. Setelah beliau wafat atau bahasa pasnya itu intaqala ila rafiqil a'la, cita-citanya sholat. Jadi saya terlalu terhormat di mata Allah sampai aku dibaro 3 dino kok nyuwun sewu cara Jawa ne nyuwun sewu bahasa kasare mosok aku kabudut ngenteni kiamat terus bubuk-bubukan tok. Siwus gak ora aku lah, bukan gue, ora aku. Aku tetap kepengin ku sholat. Jadi setelah Nabi cerita Nabi Musa yusolli fi qabri, Ibrahim yusolli fi qabri, semua para Nabi yusalluna fi kuburi. Terus ngendikane Rasulullah, dan saya terlalu terhormat. Untuk jadi kamane Nabi, aku kok bar kapundhut, keturun 3 dino terus ra apa-apa iku wis kesuwen. Terlalu lama lah bagi saya untuk dibiarkan Tuhan begitu-begitu saja walam musolli dan saya ada sholat. Coba kayak apa Rasulullah itu? Jadi kamane cek emane nganti 3 dino nganggur ning kuburanmu bubukan gak sholat. Dan itu ada di kitab Fathul Bari, makanya sholat itu luar biasa. Ya tentu supaya kita tidak bosan ya terus sering-sering. Tapi orang seringnya itu demi pas sholat itu enak. Ojo kok orang sering mergo mangkel ambek sholat loh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kalau nak sholat tahajud itu jarang banyak-banyak, paling 2 rakaat. Tapi kualitasnya bagus tak jamin. Timbang kowe 7 rakaat tapi ora jelas. Jungkir balik itu. Tapi kita ijazahi, sholatem kelirulah tetap pengiran. Ngaku ilmu Abu Dzar. Abu Dzar lucu meneh. Makanya apakah sahabat itu bermadzhab? Jawabannya enggak. Nak cari Imam Syafi'i, sholat itu harus ditentukan zaman niat. Kalau 2 ya 2, kalau 4 ya 4. Karena sholat itu harus dengan apa? Niat. Dan niat itu sarannya menyatakan ini fardhu enggak, sunat enggak, milih berapa rakaat.
Kan sholat sunat lail itu kan bebas, wilayah 9 rakaat langsung. Boleh dipotong per 4 rakaat, juga boleh dipotong per 2 rakaat. Tentu yang hadisnya paling banyak mutawatir ya as-sholatul laili masna dipotong per 2 rakaat. Tapi Nabi pernah juga 9 rakaat langsung tambah apa? Tahiyat. Sehingga kena orang ngesahno itu ya keliru juga. Itu riwayat apa? Riwayat. Abu Dzar itu, dan itu harus kamu putuskan di niatnya. Tapi Abu Dzar itu pernah sholat di Masjid Aqsa. Dia sholat lama sekali. Muridnya ngenteni itu nanti bingung. Iki wong iki sholat ora barbar. Sesuai terakhir ditanya, ya Abu Dzar, kam tu sholli. Atadri kam sholaita. Jenengan pirsa wau sholat ping pira? Gak aja. Lagi nabo hayatri. Tapi aku ya ora roh tapi pangeran pirsa. Sementing kan pangeran, saya biji pangeran, aku ora roh Allah, sementing sing biji. Makanya Imam Syafi'i itu ngeper, apakah niatul fardiyah juga harus ta'yin ada di rakaat? Ini di kitab loh, di kitabnya Imam Syafi'i. Kata Imam Syafi'i mestine ngono. Tapi aku diriwayat ke Abu Dzar dene iku ora roh jumlahe rakaat. Ya wal amal kata Imam Syafi'i, amalnya anut kiasku yo niat. Tapi nak kowe wis isek mbek pangeran terus ora jumlahe ya monggo sanggup ae kaya Abu Dzar. Tapi ora krono mikir utang iki pancen asik. Aku lali kan berkecamuk sana. Walimu wis ora mlebu kias wis. Jadi Abu Dzar jare. Ya Abu Dzar, tadri kam sholaita. La adri, tapi walakin nawa ya adri aku ora roh, tapi Allah itu. Yes. Semenjak itu terus ada gium, salat sunat itu jumlahnya bebas. Berapapun Bu. Karena as-sholat khairun maudhu'un fa'aksir aw aqillah. Sholat itu sesuatu yang baik, bawaannya sudah baik. Fa'aksir aw aqillah, baik jumlahnya banyak maupun sedikit. Ya sudah, yang penting ikut aturan tadi. Motongnya per 2 atau per 4 atau langsung. Ya, cuma yang langsung ini ruwetnya sedikit sekali, tapi memang nggak sampai batal. Misalnya sampean saya kita bedai, sampean sholat duhur tanpa tahiyat ula menurut ulama Syafi'iyah batal apa enggak? Enggak kan? Karena tahiyat ula statusnya sunat apa fardu? Sunat. Jika kalau ada tarawih 4 rakaat langsung salam ke darani batal ya tidak mungkin juga karena tahiyat ulah itu sunat, paham ya? Loh, kowe kok do keberatan. Aku seroh kelakuanmu mesti. Padahal mau tak bedhe, saiki wong salat zuhur, lali tahiyat ulah, salatnya sah ndak? Sah, artinya tahiyat ulah itu apa? Terus sekarang kalau ada orang tarawih 4 rakaat tanpa tahiyat ulah sah ndak? Loh, do keberatan. Aku seroh. Aku roh politik identitas semua. Tapi ini ilmu, kamu gak boleh harus tunduk sama. Aku roh lah, kelakuanmu itu aku roh. Cuma kita latih, ilmu itu gak boleh dihalang-halangi. Tapi memang yang paling aman ya sholatul laili masna dipotong per 2. Tapi ya tidak wajib banget. Karena tadi, makanya semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan, sing wajib mau ta'yinul fardhi, ta'yinus sunniyah. Kalau fardu harus dinyatakan fardu, kalau sunat. Tapi kalau ada di rakaat tidak mesti. Karena tadi Abu Dzar sholat itu tanpa ngerti jumlah rakaat. Lagi-lagi ini butuh riwayat. Jadi kalau suwun, pokoknya dengan misalnya kepeksa ora sholat fardullah, ora sholat apa sunat telah. Tapi sholat fardu sing spesial. Kalau suwun sangat. Misalnya ditekfir sama ora sholat sunat telah. Sholat fardu sing apa? Spesial itu udah harus misalnya sholatnya khusyuk itu udah harus. Syukur-syukur khusyuk. Begini loh misalnya tak contoh, awas kena keliru. Misalnya saya ini jarang sholat sunat, jujur saja saya itu jarang sholat sunat. Karena saya masyhur, nggak boleh kamu tiru. Saya ini masyhur. Masyhur itu sibuk kolban ya, karena saya memang ya sibuk. Sholat itu dipikir. Dan ini yang menjadikan orang min ahlil jannah. Misalnya gini, saya setelah sholat subuh, di hati saya hidup itu ya mau nunggu sholat duhur. Setelah saya duhur, di hati saya mau apa yang ngenteni sholat asar. Saya tidak pernah misalnya ngenteni kepengen sugih mapan enggak. Kepengen dihormati orang enggak. Dan kalau kamu bisa gitu itu berarti 24 jam kamu dianggap sholat sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang dikatakan oleh Ka'bul Akhbar, di antara ciri umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mereka setiap melakukan satu kebaikan itu yantadziru ukhra. Makanya ketika Ka'bul Akhbar ditanya Umar, apa sifat umatnya Muhammad yang ada di kitab-kitab Taurat? Mereka itu bena hasanataini hasanatin qad qadaha wa bena hasanatin intadzaraha. Masyhur itu ning hadis-hadis. Mereka adalah umat setelah melakukan satu hasanah menunggu hasanah yang lain. Sehingga ketika kita sholat subuh selesai ya pikiran kita nunggu
Duhur selesai nunggu asar. Sehingga pas kita mati di antara itu status kita adalah fa'ilul zuhri muntadzirul asri, pelaku sholat duhur dan ngenteni. Nah kowe kan gak urip rawani mati urung sugih kok mati cacah kan ngono. Berarti kowe muntadzirul ghina, penunggu sugih. Iku iso dipendhem ning Gunung Lawu kena ngono terus paham. Kawi apa lawu? Sing go sugih iku. Kawi. Kowe tau kan Rono. Berarti mukmin tenan ya. Alhamdulillah, berarti mukmin ya. Ya, jadi ke sholat duhur. Sehingga Allah ketika ngambil kita, status kita ini penunggu sholat. Napa? Penunggu sholat. Bina hasanatin qad qadaha wa bina hasanatin in tazura. Cirinya apa? Setelah adzan misalnya, Allahu Akbar, langsung alhamdulillah sing tak enteni teko. Karena lama, dia rindu sama Allah itu lama. Sehingga ketika dengar adzan langsung alhamdulillah. Lah nek kowe ora ngenteni kan gak alhamdulillah, adzan meneh lagi bar. Kuwi iku wis ora muntadzir iku. Mulane kula niku alhamdulillah, itu ilmunya Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu termasuk ahli kitab yang riwayatnya diterima oleh ahli sunnah wal jamaah. Makanya di tiba itu ada al-hadis susani an Yasar bin Atha an Ka'bul Ahbar. Mulane kula niku agrape dhuwur seringe nggih ngopi, ape subuh nggih ngopi. Nek takoki bojo kula lagi jam 4 ngopi. Nggih gawe dhewe. Kula matur pengiran Gusti, kula niki ngenteni subuh. Ya wis ngopi. Jadi subuh itu seger bar ngopi. Ya bar subuh ya ngenteni dhuwur. Dan aku mati kapan saja ora masalah. Pelaku salat dan penunggu. Kan enggak. Gusti. Matilah Gusti, tapi men mapan mulai cilik. Mengarep wong penunggu sugih. Niku kesunatane dipendhem ning gunung ndi? Kawi ya. Ya oke taware. Jadi khusyuk itu ndak harus pas salatnya. Semua persiapan kita demi termasuk dahar. Masyhur itu Nabi ngendikan, "Idza wudi'atil asya wa hadaratil isya faqad dimil asya." Kalau baleni malih ya. Idza hadaratil asya. Nggih, wa uqim idza hadarat apa? Idza wudi'at apa? Asya wa hadaratil isya faqad dimil apa? Asya. Kowe nak wis kadung disiapno mangan malam, kemudian ana adzan isya. Kamu harus makan dulu. Itu pun demi nenangno salat. Begitu juga takjil ning Ramadan, nganti disunatno takjil ben salate tenang. Jadi semua orientasi hidup kita, bahkan kita makan saja demi nenangno salat. Berarti kan kamu menjadikan salat ini al-maqsudul a'zam, tujuan utama. Meskipun kayak pas salat mungkin standar-standar saja. Tapi kan 24 jam otakmu itu berkecamuk ambek. Misalnya lagi ketiga misalnya begini. Saya misalnya kan sering pergi. Setidaknya gue sarong, jagani nak menon najis ning dalan iso apa kan? Salat. Lah iki gue sarong ngalor ngidul senajan to kok salate ya standar wae, tapi gue salor ngalor ngidul pangeran yo ngapresiasi. Mbok demi enak menon najise salat. Ojo kok lunga plang-plang gak gue salin bareng ning terminal Semarang. Ngono iku aku roh bolak-balik terminal Semarang wis potensi najisnya tinggi pun nek saiki dibangun. Ngundak jare kanca-kancaku dhisik ala Gus ora usah salat iki hormatil waktu. Lah kok baleni padha wae. Mosok ada santri sing beli-beli ku mbah salat apa? Hormatil waktu cari alasane rugi kok wajib balik. Coba banyak orang Islam nak lunga iku nggawa sarung, nggawa klambi sitok. Senajan to nak salat biasa-biasa wae, tapi sarung mbek klambi digowe tang-eteng demi jagani. Kok nak najis iso Allah kok gak haru. Oh haru sekali. Apa meneh sing lunga nggawa mobil nggih Fuad. Gawa sarung salin terus gawa apa kula cek sering rawong soleh-soleh gawa apa sing go gedhi nganti telu. Jagani kok nak dakhalati salat ning gone pedalaman tetep iso. Kula sering darekno kiai alim, dia butuh nganti akhwan. Mergo jagani iso. Kayak gini kan orientasinya semuanya untuk salat. Lah ngene iki misale salate biasalah tetep spesial karena semua perbekalan demi untuk paham ya, jadi saya ulang lagi, jadi khusyuk sholat itu bentuknya anda harus pas sholat khusyuk, yaitu bagus, syukur-syukur seperti itu. Buktinya Allah menilai orang munafik juga termasuk cara ngadepi sholat. Itu disebut wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika sholat ape berangkat dene aras-arasan, itu wis dianggap munafik. Berarti pra sholat juga berarti sama. Kita kok ape sholat tenanan, berarti dihitung mukmin. Mergo ape sholat tenanan. Awang munafik ape sholat kusala rasa.
Lan kula suwun dilatih lah nak lunga iku ya nggawa sarung. Setidaknya bayangno salat iku. Bayangno terburuk pakaian kita nanti najis di jalan tetep bisa napa? Salat. Tapi aja krana was-was. Berbar lunga ning bis ganti ngono entekno sarung. Iku ya ana sing ngono. Nek debu suwanti, nek debu ganti. Nganti lungane iku nggo sak kerdus sarung. Nek iku ora khusuk was-was. Ya Allah, kula roh kanca kula was-was ya Allah. Sedina ngubah sarung 7. Sampai bingung nih ngadepi kula. Jenengan ora tau salin sarung ambil salat, ben aku wis ngerti nak pangeran nampa. Lah kok ngerti Gus? Saya pangeran karuan dawuh anak indadzoni abdi bi mantep ditampa ya ditampa. Lah mantep ora paling ya ora. Sesuk nek mikir, wah asmane Gus. Asmane piye ku hadis oke. Iku khusuk tapi balel. Hadis oke. Ya eling-eling ya dadi kama anal beta la yaqumu ila al. Niki kan bulan Muharram wis pokoke kenangan kula mulang nerangno napa salat. Sampai Rasulullah itu gak ikhlas nak sare ning kuburan lama-lama mau demi apa nang salat niku wonten teng Fathul Bari. Faqih wa mudini kula sarana apa kiamuddin iku ila kecuali kelan salat kama anal beta. Kaya dene sak temene omah ila yaqumu raji meneng apa ma ila alamudi kecuali ngatasé cagak-cagake. Faya mengkote salat tahqiqun nyatakno rububiyati maring sifat kemaulane manusa. Wa ada lan nekani hakiki rububiyati maring hak kepengerane Allah. La wajhul ibadati utais kabehane kabeh ibadah wudu ya demi salat. Kowe mergawe tuku klambi ya ben kena dienggo salat. Engko kowe kelar mangan ya ben iso salat. Wajhul ibadat iku kabeh wasail iku mok lantaran ila tahqiqi sirriha maring nahqiqno mujudno tenan sesuai hakikat rahasiane napa salat. Alhamdulillah